Oedd yng nghyfnod i fel Bardd Plant Cymru yn brysur, yn hwyliog dros ben. Nes i chwerthu'n lot fawr iawn. Ac amrywiol hefyd. Ges i wneud gymaint o bethau gwahanol, gymaint o brosiectau gwahanol, teithio gwmpas Cymru, felly amrywiol oedd. Gwych. Yn sicr mae yna lot o atgofion, lot o bethau'n aros yn y co. Un yn benodol i fi oedd pan mes i ysgol lle yna lot o blant ac anghenion gwahanol o ran ymddygiad. A felly nes i benderfynu wneud gweithdy bach efo nhw am emosiynau, cerddi am y gwahanol emosiynau da ni gyd yn brofi. A nath na un bachgen bach sgwennu cerdd arbennig iawn am ei chwaer a'i darllen hi o flaen y dosbarth. Ac ar y pryd o'n i'n mynd dallt arwydd y cad hynny, ond o'n i'n gweld o edrych ar wyneb yr athrawes bod yna rhywbeth arbennig yn digwydd. A gwyneb ar plant eraill a deud y gwir. A dim ond wedyn amser chwarae nath yr athrawes ddeud fi bod y bachgen bach yna wedi cael ei fabwysiadu a bod nhw wedi cael lot o drwbl efo fan yr ysgol, ymddygiad ag ati, bod nhw byth eisiau cymryd rhan mewn gweithdy, mewn dosbarth na dim. Felly, a byth yn siarad am ei deulu chwaith. Felly'n amlwg, oedd gweithdy barddoniaeth ella peth mwyaf anhebygol wedi cyrraedd at y bachgen bach yna. Dwi'n cofio'r athrawes mewn dagrau, dwi'n cofio meddwl, ti byth yn gwybod pa blentyn sy'n mynd i gael ei gyffwrdd gen sgwennu barddoniaeth. So yn sicr oedd hynna, mae hynna wedi aros efo fi. A hefyd pan wnaethon ni wneud clwb cysgu cŵl neu sleepover yn Tŷ Newydd, pan gaethon ni llwyth o blant o'r ysgol leol wedi aros yn Nhŷ Newydd yn Llanstindwy a gwylio Gem Cymru a sgwennu lot o farddoniaeth a mynd am dro o gwmpas y lle a felly gawn ni amser gwych efo nhw a plant sicr wedi mwynhau. Mae'n anodd coelio bod y cynllun yn 20 oed yn barod. Mewn 20 mlynedd arall, beth swn i licio weld y cynllun yn neud ydy mynd i'r afel o bosib a llenyddiaeth plant gan weithio efo'r plant mwyn sicrhau bod mwy o gynrychiolaeth o fewn yn llenyddiaeth neu'n Gymraeg. Mwyn sicrhau bod pob plentyn yng Nghymru yn gallu gweld ac adnabod eu hunain yn ein llenyddiaeth ni.